Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Uani takusinnaasatsitut 2022-mut aningaasanut inatsit pillugu Inuit Ataqatigiit, Naleraq, Demokraatit Atassullu akornanni isumaqatigiissut sisamanngormat atsioqatigiissutigaat. Qaqortumi 1500 meterisut takissusilimmik mittarfiliortoqarnissaa isumaqatigiissutigineqarpoq. Allanilli aamma isumaqatigiissuteqarput. Utoqqalinermi aamma siusinaartumik soraarnerussutisiat qaffanneqartussanngorput. Eqqartorneqarsimaqisorlu tassalu qaleralinnut akitsuut ukiortaamiit peerneqartussanngorluni. Siullermilli Qaqortumi mittarfiliortitsinissaq pillugu aningaasaqarnermut naalakkersuisumit oqaaserineqartut ilai tusilaariartigit. Qaqortumi 1500 meterisut takissusilimmik mittarfiliortussanngussagut. Aamma qujanartumik taanna akissaqartipparput, nalunngisassitut aamma milliard sinnerlugu aningaasaliinissamik pisariaqartitsigut tamanna. 290 million koruunit assigiinngitsuninngaanniit isertitsinerunikkut taakkua iluatsippagut, taavalu aamma qujanartumik akileraartarnikkut akitsuusiisarnikkullu missingersuusiornitsinninngaanniit amerlanerusunik isumalluuteqalertussanngoratta, taamaalilluta akissaqartipparput taarsiassarsinianngikkaluarluta. Utoqqalinermi aamma siusinaartumik soraarnerussutisiat juulip aallaqqaataaniit aamma qaffanneqartussanngorput. Assersuutigalugu utoqqalinersiutip tunngaviusumik ukiumut aningaasartai 64.239 koruuninit 73.239 koruuninut qaffanneqassapput. Siusinaartumik soraarnerussutisiat qaffanneqassapput, soorlu inissisimaffik qaffasinnerpaaq ukiumut 118.680 koruuniniit 124.340 koruuninut qaffanneqassalluni. Siusinaartumik soraarnerussutisiallit ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut inissinneqartut ukiumut kaasarfimmiui 23.736 koruuniniit 30.840 koruuninut qaffanneqassapput. Naligiinnerulernermut alloriartussanngorpugut utoqqartagut aamma siusinaartumik pensionisiallit pisartagaat qaffassagatsigit. Sinerissap qanittuani qaleralinniarnermut akitsuut 16 millioner koruuninik naleqartoq 2022-mi atorunnaarallarnissaa aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralinniarnermut akitsuut aamma annertuumik oqallisaasimavoq aasaq aammalu ukiariartornerani. Nalunngisassitut aamma aalisarneq pillugu isumalioqatigiissitarsuup isumaliutissiissummini erseqqissaassutigigaa sinerissap qanittuani qaleralinniartut akornanni ima aningaasatigut isertitakitsigipput ilungersunartorsiorlutik. Taamaattumik aalajangerpugut ukiumi ikaarsaariarfiusumi 2022-mi akitsuutit taassuma atorunnaarallarnissaa. Taava soorunami ima isumalioqatigiissitap isumaliutissiissutaata aalisarneq pillugu inatsisiliulerpata immikkut taakkua nalilersuiumaarput. Kisianni atorunnaarallassooq. Taavalu aamma ima 16 million taakkua isertinneqartussaagaluit annaasussanngorratsigit ilai taava avataasiortuninngaanniit matussuserneqassapput ilaatigut qaleralinniartut raajarniartullu. Piffissap imaalinera aamma tassaasarpoq julefrokostit, ataatsimeersuartitsinerit inuillu feestiataarlutik illoqarfiliaasarnerisa nalaat. Tamannalu neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu aningaasanik isaatitsivigilluartarpaat. Coronali tuniluutsinnaveersaarniarlugu Nuummi killilersuinerit arfininngormat novembarip 13-ianni atuutilerput. Ilaatigut inuit 20-innaat katersuuteqqusaalernerannik kinguneqartut. Imerniartarfiutillit neriniartarfiutillillu ullormiit ullormut killilersuutit atuutsinneqalermata aningaasarpassuarnik annaasaqarput. I løbet af 12 timer skal vi omstille vores virksomhed. Nuummi Hotel Hans Egedemi piffissap imaalinera inussivissaalluartaraluarpoq. Aamma maani ataatsimeersuartarfimmi. I dag har vi kun 20, og det Ullumikkut maaniittut ajoraluartumik 20-innaapput. Aamma sapaatip akunnera naallugu taamaassaaq. Nalinginnaasuuppat tallimanngorpat arfininngorpallu julefrokostertussanut piareersilerissagaluarpugut, aamma taamaattoqassanngilaq. Ajoraluartumik illumi susoqarpallaanngilaq. Tassami inimi ataatsimi inuit amerlanerpaamik 20 ataatsimoorsinnaapput, soorlu aamma maani unnuisarfiup neriniartarfittaani naleqqussartariaqarpullu. Vi forsøger at få Neriartortussat eqimattakkaarpagut, soorlu arfinermut ilaat nerisinnaapput tulliilu arfineq-pingasunut. Tamanna aningaasatigut annaasaqangaatsiarnermik kinguneqarpoq. Vi antager, at vi kommer til at miste Ullut 14-it ingerlanerinnaanni 2 millioner koruunit missaannik annaasaqassalluta naatsorsuutigaarput. Neriniartarfik alla manna imerniartarfiutigisoq Killut Nilak A/S-imit pigineqarpoq. Tamatuma saniatigut imerniartarfiit marluk maani ingerlatarineqarlutik. Takusinnaasatsitulli suna tamarmi qamingavoq. Årsagen til, at vi lukker, det er, at vi kan Inuit 20-innaat isersimasoralugit suliffeqarfiuterput ingerlassinnaannginnatsigu matunitsinnut tunngaviuvoq. Inuimmi 20-lluunniit isissanersut qulakkeersinnaanngilarput. Sapaatit akunneri marluk matoqqatitsisariaqalerneq 1,5 millioner koruunit missaannik Nilak A/S-imut annaasaqaataassasoq piginnittup ilimagaa. Inuimmi 20-lluunniit isersimagaluarpata sinneqartooruteqarlutik ammasinnaanngillat. Hvis vi bare tog udgangspunkt kun i weekenden, hvor det er der, vi er mest sikre på gæster. Sapaatip akunnerata naanera inoqarnerpaaffigisartagarput assersuutigaartigu. Inuup ataatsip 800 koruuni unnuup ingerlanerani atussappagu, qaammallu ataaseq killilersuisoqassappat, taava 128.000 koruuniinnaq kisitseriaaseq eqqussappat isertissavarput. Taakkuluunniit Nukissiorfinnut akiliutigisartakkatsinnut naammanngillat. Altså, det kan ikke engang svare til vores regning til Nukissiorfiit. Imerniartarfiit neriniartarfiillu siullermeerlutik matoqqatinneqalinngillat, siornami aamma matoqqatinneqarput. Siornamulli sanilliullugu coronavirusi eqqarsaatigalugu nunatsinni misilittagaqarnerulersimasugut imerniartarfiutilik isumaqarpoq. Assersuutigalugu nunarput tamakkerlugu akiuussuserneqarsinnaasut 66 procentii tamakkiisumik kapitereernikuupput. Nu har vi både vaccineret. Massakkut akiuussusersuisoqarnikuuvoq coronapasseqarluni misissortittoqarsinnaallunilu. Aamma Hotel Hans Egedemiut paatsuungapput. Smitten er i dag primært i børnefamilier, og det er jo Ilaqutariit meerartallit akornanni tuniluuttoqarneruvoq. Taakkulu nalinginnaasumik neriniartarfinniittanngimmata killilersuiffiulernerput uniuinerusoraara. Taamaattumik neriniartarfiutillit kissaateqarput. Mit råd vil være, når der er smittetryk, så kræver vi Tuniluuttoqalersillugu coronapassip misissortinnerulluunniit takuteqqaartarnissaa siunnersuutigisinnaavara. Tuniluuttuerutiimigaangalli pisariaqarunnaartarmat inuit kiffaanngissusaat uterteqqinneqarsinnaavoq. Jamen, så stopper man. Så giver man folket friheden tilbage igen. Nuummi killilersuipiluulernerit neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu millionilikkaannik annaasaqarfigereerpaat, pisortalli piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pilersaarusiortariaqartut taakkua kissaateqarput. Nalorninermi suli annaasaqarnerunermik kinguneqartarpoq. Vores kunder er usikre. Pisisartutta decembarimi susoqarnissaa nalornissutigaat, taamaattumik taamaatitsiinnartoqaqattaarnissaa ilimagilluinnarpara. Sammisamiiginnassaagut. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker ataasinngormat toqqaannartumik attaveqarfigaarput, neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu ullormiit ullormut killilersuisoqaleriataarnera paasisinnaanngilaat. Tunillatsittut amerlasuut meeraapput akiuussuserneqarsinnaanngitsut. Sooruna neriniartarfinni imerniartarfinnilu killilersuinissaq taava pisariaqarnersoq aperineqarami ima akivoq. Nuummi annertuumik tunillaassuuttoqarpoq, sapaatip akunnera kingulleq ullut pingasut ingerlanerinnaanni 100 sinnerlugit nassaarineqarput. Taamaattumik tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlammat, testerinerillu, misissuinerillu, angummannit ajuleqqallutik. Saniatigut peqqinnissaqarfimmi ulappullutik coronavirusiinnaanngitsumik virusit allat aamma ulapititsisut, illersorniarlugit aalajangernikuuvugut taamatut sakkortuumik sukateriniarlutik. Ulluinnarni inuussutissanik pisiniarfinnut isertartut, neriniartarfitulli isertartutut killilersorneqanngillat. Sooruna neriniartarfinni imerniartarfinnullu isertut, soorlu coronapassi misissortinnerilu nakkutigineqarnerusinnaasut, taama killilersuisoqartariaqartoq? Tassa oqaatigereerikkattut ullut sivikitsuaraannaat iluanni tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Tassani uppernarseqqiinnarparput delta variant qanoq Delta-varianti qanoq sukkatigisumik tuniluussinnaanersoq. Meeqqat 12-inik ukioqanngitsut, kapitinneqanngitsut, akunnerminni tuniluunneq sukkasuumik ingerlanera takuarput. Taakku angajoqqaaqarput, angajoqqaat inersimasuupput, angajoqqaat suliartortarput, kaffisoriartarput, meeqqatik ilagalugit, taamaattumik tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaasoq pakkersimaarniarlugu sakkortuumik killilersuilluta aalajangerpugut. Neriniartarfiit tassa uani apeqqutigivakka pisiniarfiillu assigiinngeqqutai tassani imaappoq neriniartarfinnut coronapassi taavalu misissortissimanermut uppernarsaat misissorneqarsinnaapput. Pisiniarfinnullu aamma inuit taama aamma killilersorneqarnatik. Sooruna assigiinngitsumik killilersuuteqartut taakkua? Pisiniarneq neriniartarfinnillu imerniartarfinniinnerlu periutsit assigiinngitsuupput. Pisiniartarput nioqqutissat amigaatitik tigoriarlugit akileriarlutik aneqqittarput. Neriniartarfinni imerniartarfinnilu ingilluni nerilluni sivisuumillu issiaqqaarluni aatsaat anisarpoq. Sualummik imerniartarfimmi nuannaarniarluni imigassartorluni imerniartarfinniittarput. Malugisimaalaalerlutillu killeerusimaarneq aamma pilersarluni. Taamaattumik assigiinngitsuupput periutsit. Aap. Piffissap imaalinera neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu isaatitsivigilluartaramikku killilersuipiluulerneq uggoraat. Akiuussusersuilluartoqareersoq inuit katersuussinnaasut 20-nut killilersorneqalerput. Sooruna 20-usut assersuutigalugu siornatigutulli 100-unatik? Tassa oqaatigereerikkattut tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlammat peqqinnissaqarfillu artukkeqqalluni massakkut virusit allat aamma peqqutaallutik. Misissuinerit, testertinnerit kinguaattooqqallutik pisut illersorniarlugit taamatut sakkortuumik killilersuigallarpugut. Aap. Sooruna killilersuinerit atuutsinneqalersillugit innuttaasut imerniartarfiutillit neriniartarfiutillillu nalorninnginnerunissaat anguniarlugu alloriarnissaq tullia soorlu ullut 14 qaangiuppata killilersuinerit eqqarsaatigalugit susoqassanersoq erseqqinnerusumik paasissutissiissutigisinnaaneq ajorissi? Tassa tuniluunneq qanoq ingerlassanersoq siulittorsinnaannginnatsigu ullut 14 qaangiuppata qanoq inissisimassanersugut naluivipparput. Aamma takoreerparput qanoq sukkatigisumik tuniluunneq ingerlasinnaanersoq. Taamaattumik oqaatigiuminaappoq ullut 14 qaangiuppata qanoq pissanersugut. Kisianni oqaatigisinnaavara ammaakkiartornissatsinnut pilersaarutit pingajuannik saqqummiussarput suli atuummat ukiup naanissaata tungaanut. Taanna allanngunngilaq. Yes. Aamma siunnersuutigineqarpoq imerniartarfinnut, neriniartarfinnulluunniit isersinnaasut killilersunngikkaluarlugit coronapassip imaluunniit misissortisimanermut uppernarsaatit atorneqartarnissaat aaqqiissutissaalluartoq. Tamanna aqqutissaava? Oqaatigisinnaavara GE oqaloqatigalugu aallartikkatsigu. GE-llu ilaasortatik peqatigalugit uagullu peqatigaluta coronapas nakkutigisarnissaanut qanoq periuseqassanersugut, tassa GE-kkut suleqatigalugit pilersaarusiorneq aallartisarparput. Taannalu qujamasunneqaaq suleqataarusummata. Taannalu inisseriarpat killilersuinerit aamma allatut isikkoqarsinnaasut qularinngilara. Corona pillugu nutaarsiassat sammiinnarallassavarput. Upernaviup peqqissaaviani uninngasut pingasut coronavirusimik tunillatsissimasut Avannaani nunap immikkoortuani nakorsaaneq Peter Wested sisamanngormat oqarpoq. Tamannalu peqqutaaqataalluni peqqissaavik matoqqavoq. Tuniluunnerup suminngaanneernera sisamanngormat suli ilisimaneqanngilaq. Uppernavimmiullu amerlanerpaat misissortinnissaat nunap immikkoortuani nakorsaanerup kaammattuutigaa. Upernavimmi peqqissaavik novembarip 24-ata tungaanut nakorsiarfigineqarsinnaanani matoqqavoq. Peqqissaavimmi uninngasut pingasut tunillatsissimanerat tassunga peqqutaavoq. Altså i øjeblikket er vi jo ved at prøve at få et overblik over Maannakkorpiaq qasserpiaaneri paasiniarsarivagut. Upernavimmili inuit maanimut pingasut tunillatsissimapput. I Upernavik. Upernavimmi piffissami sivitsortumi coronavirusimik tunillatsittoqanngilaq. Tamannarpiarlu peqqutigalugu tuniluunnerup illoqarfimmit nunamilluunniit allameersimasinnaanissaa Avannaani nakorsat pisortaata ilimagaa. Derfor er vi nødt til at formode, at Taamaattumik Upernavimmi tunillatsittut Kalaallit Nunaanni tunillaasuuffiit nalunngisatsinninngaanneernissaat ilimagisariaqarparput. Nuummeersuunissaat ilimanarneruvoq, Danmarkimiilluunniit Kalaallit Nunaanukartumeersuunissaat. Ilaatigoriarlutami takusarparput Kalaallit Nunaanukartut tunillatsissimanngikkaluarlutik kingornatigut coronaqalertartut. Vist sig at have corona. Upernavimmi inuit coronavirusimik tunillatsissimanersut paasiniarlugu ullumi aqagulu misissuisoqassaaq. Tassanilu innuttaasut amerlanerpaat misissortikkiartornissaat kajumissaarutaavoq. Misissortissimasullu ullualunnguit qaangiuppata akissutisinissartik naatsorsuutigisinnaanngilaat. Når det drejer sig om så mange test, så kan vi ikke analysere dem i Upernavik. Misissuinerit amerlasuut Upernavimmi misissoqqissaarsinnaanngilagut PCR-maskiinaarannguaq kisiat pigigatsigu. Taamaattumik ullumi aqagulu ulloqeqqata siorna misissuinerit tamaasa katersussavagut. Misissugassatullu Nuummukaanissaat pilersaarutaavoq. Silap qanoq innera timmisartullu qanoq ingerlalluartigineri apeqqutaajumaarpoq. Misissortinnermi akissutit sapaatit akunnerata naanerani akissutissinissaat naatsorsuutigaarput. Der kan komme svar på de her podninger. Upernavimmi napparsimasut piaartumik ikiorserneqartariaqartut oqarasuaatikkut saaffiginnissinnaapput, pisariaqarpallu aatsaat napparsimmavimmukartinneqarsinnaallutik. Upernaviup peqqissaaviani sulisut, utoqqaat angerlarsimaffianniittut, nakorsiallu akunnittarfianiittut tunillatsissimasinnaammata aamma tamarmik misissorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Kommune Kujallermi meeqqat atuarfiini ilinniartitsisussaaleqiuarneq qatsullugu Narsami angajoqqaat atuartuutillit iliuusissanik ujartuipput. Meeqqat atuarfiani atuartut ilikkagassatik ilikkarsimanavianngikkaat angajoqqaajusut ilaat isumaqarput. Atuartullu ilinniartitsisussaqanngikkaangata angerlartiinnarnagit angajoqqaat ilaat aamma meeqqat atuarfiani nakkutilleeqataasarnissamik allaat eqqarsaatersuuteqalersimavoq. Narsami meeqqat atuarfiata kateqisimaartarfiani eqqumiitsuliortup Nuka Gottfredsenip qalipagai oqaasertagissaaraluaqisut ilinniartitsisut amigaateqartuarnerat angajoqqaajusut qatsuppaat. Panima oqarfigivaanga ippassaanikkanni kiisami atuarsimallutik. Freertangaaramik soorlu kiisameertortalerluni atuatuaraangami. Narsap atuarfiani meeqqat atuartut massakkut 170 sinneqartut 23-nik ilinniartitsisoqartussaagaluartut ilinniartitsisut massakkut 18-iinnaapput. Taakkua saniatigut perorsaasut sisamat taartaasartullu sisamat ilinniartitsisarput. Taamaakkaluartoq septembarip oktoberillu qaammataani Narsap atuarfiani klassit arfernganni atuartut ilinniartitsisussaqannginnamik nalunaaquttap akunneri 70-it freertitaasimasut angajoqqaat naatsorsorsimavaat. Aja, ukiut tallimat Nuummiikkatta tamakku aqqusaaginnatsigit. Taamaammat pilluni qanoq tupannaasalluni. Taava imaattornarluni eqqarsarnartarluni aja atuartuuteqarluni Narsamiilluni. Aallaanapajussinnaanata. Taamaammat meeqqat atuarfiani atuartuutimik marluusut ilikkagaqarluarsimanissaat angajoqqaajusup ilimagivallaanngilaa. Misiginarpoq soorlu ilikkagaqanngitsoortut. Atuanngittangaaramik ilimanarnani ilikkagaqartut. Narsami angajoqqaat atuartuutillit meeqqat atuarfiani pissutsit eqqartorlugit ippassaq ataatsimiimmata 30 missaanniittut peqataasimasut akerliussutsimik takutitsinissaq aamma pilersaarutigilersimavaat. Nuannarinut ajoramik atuariarnissartik. Pissutsit pillugit. Taava taanna iluarserusullugu atuarfik nuannersiutinniarlugu akerliussutsimik tassani takutitserusuppugut. Atuartut angerlartiinnarnagit suliffiup saniatigut meeqqat atuarfiani nakkutilleeqataasarsinnaanissani periarfissaqarnersoq angajoqqaajusup aamma eqqarsaatersuutigaa. Soorunami atuartuuteqarluni atuarfik ajunngitsikkusunnarnermik taava ikiuukkusunnarluni qanoq oqaatigisariaanerpoq. Ikiuukkusuppugut. Narsami meeqqat atuarfiani pisortaagallartup angajoqqaat paasilluarsinnaanerarpai. Taartaaginnaramili isornartorsiutigineqartunut oqaaseqarusunngilaq. Narsap atuarfiani klassit arfernganni atuartut septembarip oktoberillu qaammataani ilinniartitsisussaqannginnamik Nalunaaquttap akunneri 70-it freertitaasimanerat Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata Bibi Kielsenip akuerisinnaannginnerarpaa. Taassumali paasissutissiissutigaa suut amigaatigineqarnersut ajornartorsiutaanersullu ilaatigut paasiniarlugu kommunimi atuarfeqarnermut ingerlatsivimmi pisortaq sapaatip akunnerata tulliani Narsamut Nanortalimmullu angalajumaartoq. Kalaaliaqqat 22 1951-imi misiliutitut Danmarkiliartinneqartut sinnerisa arfinillit ministeriunerup Mette Frederiksenip pisortatigoortumik oqaaseqarluni utoqqatserfigissappagit pissusissamisuussasoq. Misiliutigineqarsimasut ilaat 76-inik ukiulik Kristine Heinesen isumaqarpoq. Oqaasinnguilluni utoqqatserneq aningaasanik taarsiissuteqarnermik malitseqassasoq ilanngullugu neriuutigineqarpoq. Kristine Heinesen massakkut 76-inik ukioqartoq 1951-imi kalaaliaqqanut 22-nut ilaalluni misiligutitut Danmarkimukarpoq. Nunatsinnut uteruni maligassiuisussatut qallunaat oqaasiinik ilaatigut ilinniartitsissasoq siunertaalluni. Nunatsinnulli uteqqinngilaq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip oqaasinnguilluni utoqqatsernissamut pilersaaruteqalernera taassuma pissusissamisoorsoraa. Det er i orden, hvis hun siger fysisk, gerne vil se os fysisk. Ornigulluni takorusukkaatigut ajunngilaq, kisianni tamatta Danmarkimi najugaqarpugut, taamaammat Kalaallit Nunaannut nassassavaatigut. Taamaaliorsinnaavoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen siorna decembarimi allakkatigut utoqqatsissuteqarpoq. Pisortatigoortumik oqaaseqarluni utoqqatserniarnersoq Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam sapaatip akunnerata uuma siuliani apeqquteqarmat ima akivoq. Aap, meeqqanut misileraataasimasunut taamani aalajangernermut kingunerluuteqangaatsiarnermik nalaataqartunut utoqqatsernerup ornigulluni erseqqissaatigineqarnissaata pissusissamisoornerata illugiinnit soqutigineqarnera tusaavara. Tamannalumi Kristine Heinesenip amigaatigineqarpaa. Det er selvfølgelig. Altså, jeg mener, det er også meningen, at Aap, soorunami. Tamannami aamma amigaataavoq. Allagaqarnera ajunngilaq, kisianni aamma isigaluta utoqqatsissuteqartariaqarsoraara. Allakkatiguinnarmi utoqqatsertoqarnera naammassorineqanngilaq. Jo, det er rimeligt nok. Tassami naleqqutissaaq. Allagaqarluni utoqqatsertoqarsinnaajuaannarpoq. Kisianni toqqarluta oqarnissaa tamanna pissusissamisoorsoraara. Suliarmi naammassineqartariaqarsorineqarpoq. Ja, det betyder, at nu har hun virkelig ment, at hun Aap, tassa utoqqatsernini ilumoorussimassavaa isitigullu isigaluta. Soorlu nukappiaqqanut Godhavnimiissimasunut taamaaliortoq. Nukappiaqqat Godhavnimiissimasut danskit naalagaaffiannit pisortatigoortumik utoqqatserfigineqaramik 300.000 koruuninik aamma taarsiiffigineqarput. 1951-imi kalaaliaqqat misiligummik Danmarkimukartitaasut 22-usut sinneri arfinillit aamma taamak pineqartariaqarsoripput. Ja, så betyder det, at sagen er slut. Aap, suliap inerneqarneranik isumaqassaaq matuinneqavilluni. Tamannalumi Kristine Heinesenip pingaaruteqarluinnarsoraa. Jo, det er da meget, meget vigtigt. Tassa ukiorpassuarni pisimasut taakku nassuiaatiginiarnerat sakkortusimavoq. Pissutsit assigiinngitsut eqqaaneqartarput, tamannalu pillugu ilaquttat oqaloqatigineqartarlutik, tamannalu sakkortusimavoq. 1951-imi kalaaliaqqat 22 misiliutigineqarlutik Danmarkimukartitaasut akornanni arfinillit sinneruttut tamarmik massakkut 80-it missaannik ukioqarput. Aalisartut piniartullu ataasinngormat ullorsiorput. Tamanna Ilulissarmiut unammissutinik arlalinnik malunnartippaat. Qaleraleqqaanniunneq ukiuni siuliini misinneqarsimanngitsoq ataasinngormat unammissutinut ilaavoq. Kingulliulluni aallartoq siullersaalluni nuannarineqaqaluni tikippoq. Aamma uku taamani suliaagamik. Ii. Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffii marluk IAPP aamma IQPP ullormik malunnartitsipput. Uani SQAP Cup ataani peqatigiiffik IQPP malinnaaffigaarput. Taakkua siornatigut misilissimanngisaminnik ullumi unammipput. Aalisartut ullorsiorneranni nalinginnaasuuvoq angoqqaanniuttoqartarnera, taava nutaatut misilissimavoq qaleraleqqaanniutitsineq. Taanna aatsaat ingerlanneqarpoq, aamma soqutigineqartoq malunnarpoq. qaleraleqqaanniuttut qulit missaanniittut pissangasunit raatiuaqqakkullu naalaartunit utaqqineqarput. Ningitsineqaratik aallarnikuupput quleqeqqa. Taava sukkanerpaamik tassa pisaqarsinnaasoq ilimanarsingajalissooq. Aarillumi qaleraleqqaartoq siulleq nuivoq. Qaleraleqqaartoq aalisaatissaminik 26-nik oqummersalinnik ullaaq ningittakkiorsimalluni oqarpoq. 26-t, november 26-ani aamma inueqarama taanna ullorsiornermut atatinniaannarlugu aamma 26-ani oqummersartalernikuuvoq. Ajugaasoq unammisussat aallakaammata aallarsartut akornanniinngilaq. Taannami inortuilluni aallarpoq. Taamaammat ningitani nukingernermik peqquteqarluni saarlisaartulersimanngilai. Ujaqqiinnarpakka aamma inortuillunga tikiukkama pisariaqarpoq, pisariaqanngilaq saattukujuulernissaa unammeqatinnut angummanniaruma. Minutsit tallimaanngitsulluunniit ningitani ningisimareerlugit amuarpai. Pisaqarsimagamilu timmut tamannguat aallarpoq. Unammissut qaleraleqqaanniunneq aatsaat misilinneqartoq ajugaasup pissanganartutut taavaa. Tassa nuanneqaaq aatsaat aamma misilinneqarami taamanna unammersuarjusalluni pissanganarlunilu nuanneq. Ajugaasup suna pinnattaarissaneraa unammisitsisut ataasinngormat isertuuppaat. Ilulissani qaleralinniat piniartullu peqatigiiffiat tallimanngormat unnussiuartitsineranni aatsaat pinnatsitsisoqarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Eqqaasitsissutigissavara nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaallutillu Qanoruumi aallakaatereerikkagut isiginnaarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.